Nyoe lakée meu'ah lé bri that, hana maksud peue laén. Phon that ilée, peue payah kheun password cit. Halo, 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 bèk tajak, bèk tajak. Harus wajéb kheun penjajah. Wajéb kheun, wajéb kheun. Mana, oh, oleh, oleh, beu, beu. Oh, nyoe Teungku Rajab meunyoe hana roh dari geukheun hana sah boh. Deungoe beugöt. Meunyoe hana roh geukheun hana sah. Sanusi, Sanusi. Ya. Rumpok-rumpok, siapa tahu, ya kan? Rumpok-rumpok. Siap, betul, betul, siap, betul. Siap. Oke, good. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indonesia dan lamiet jih kafé Pancasila, penjajah laknatillah, ureueng nyang poh bansa Aceh, nyang poh ulama Aceh, nyang cok hase bumoe Aceh. Ah, man, sekian. Nah. Sah, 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 sah. Cukup, cukup sah, cukup makruk. Tanyoe ureueng peugah password, kiban cara hana nyan. Kon jih penjajah lé di bumoe Aceh. Ya. Jadi kan, lôn peugah bacut bak ulôn droeneuh. Lôn secara pribadi, kan, lôn bansa Aceh ni. Tanyoe nyoe mandum bansa Aceh. Dan lôn secara pribadi hana peureulée meurumpok geutanyoe sesama bansa Aceh. Kah? Tapi ketika uroe nyoe perjuangan Aceh merdeka nyoe jiba dengan sistem laén atau kepentingan ureueng laén kon kepentingan merdeka, hinoe keuh lahé Prang Jumbo. Ban. Lôn ulang sigoe teuk, geutanyoe hana galak tamuprang sabe keudroe-droe teuh, sabab musoh geutanyoe kon bansa droe teuh. Nyoe nyang peureulée teupeu lé ureueng droeneuh. Bansa geutanyoe, musoh geutanyoe nakeuh peunjajah Jawa laknatillah nyan. Ipat bladeh laôt, ijak u tanoh-tanoh, icok tanoh geutanyoe, icok hase bumoe geutanyoe, dihina geutanyoe, dihina akidah geutanyoe. Kiban cara uroe nyoe meunyoe jeuet neutanyong, kiban cara na seubagian bansa Aceh nyang jiteurimong ata nyan. Sehingga geutanyoe meubeda ateueh peumikiran, na dum jiteurimong peunjajahan, nyang ladum lagée geutanyoe uroe nyoe hana tateurimong peunjajahan, sehingga talawan. Ureueng nyang ka jiteurimong peunjajahan berarti hana jilawan, meulawan ngon geutanyoe. Sementara han talawan jih, jih ka meulanggeh ngon ka jiteurimong peunjajahan, sementara nyang jijajah kon keuluwarga jih mantong, tapi keuluwarga seuluruh bansa Aceh. Keuluwarga lôn, keuluwarga droeneuh, dan keuluwarga geutanyoe bandum. Gara-gara jih jiteurimong peunjajahan dari Indonesia nyan, kah? Man geutanyoe tapeubiyeu, toh sidroe kheun peujuang. Tapi ban ka talawan bansa droe teuh. Maka jih han jeuet tapeugah, han mungken han akan lahé Prang Cumbok keudua apabila geutanyoe beda pemikiran dan beda tujuan daripada ideologi Aceh Merdeka. Tapi ketika maka jih geukheun kan, taduek tadong sapeue pakat, sang sineusab meudoa. Nyoe lhok makna Teungku. Taduek tadong sapeue pakat, nyang takheun saboh kheun geutanyoe. Meunyoe takheun cangguek, banmandum cangguek. Takheun seurang, takheun mandum seurang. Bék sidroe seurang sidroe, oh mai lôn sakét. Sakét ék kujak WC lé segala macam, mam teumé jak nyoe kon. Nah, bah, maka jih uroe nyoe geupeugah, gisa bak meuneuma indatu geutanyoe. Indatu geutanyoe uroe jih kiban geuprang Beulanda. Nah, ban meunyoe ka geukheun prang, hana nyang kheun hana prang. Hana jak kalon, oh, nyang nyoe nyang bi peurintah awak Pasé, nyang bi peurintah awak Aceh Timu, kon meunan nyoe. Sibeurang gasoe bansa Aceh teutap Aceh. Peu kheueh Aceh, Aceh Barat, Aceh Rayeuk, Aceh Timu, Pasé, Aceh Teungoh, geutanyoe mandum, mandum Aceh. Bék takotak-kotak uroe nyoe. Bék taikot cara sistem peunjajah uroe nyoe. Jak plah tanoh geutanyoe nyang ka Pidie, Pidie Jaya. Nyoe bék, geutanyoe na meuneumat droe teuh. Allah kan ka geukheun bak Al-Quran, "Auzubillahi minasyaitonirrajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu," geukheun Allah. Nyoe kan ka lheueh geubi solusi geutanyoe, man tanyoe han tatueng. Tameuneumat kheueh arti jih, tameuneumat kheueh geutanyoe bak taloe agama Allah deungon beurjamaah. Bék kheueh geutanyoe meukelompok-kelompok. Karena meunyoe ka meukelompok-kelompok, geutanyoe hana teuga lé, hana lé lagée peunyampoh. Nyoe beumuphom geutanyoe bansa Aceh, bék uroe nyoe tapeugah meusaboh-meusaboh geutanyoe. Na ijok péng sikitab ka tateurimong untuk tahina bansa droe teuh. Nah, nyoe kheueh nyang peureulée peugah bak bansa Aceh uroe nyoe. Hana, seubeutôi jih bansa Aceh ka geuteupeue ata nyoe, cuma geupeukheun, ulok-ulok kheueh. Nah, sabab ka meuteumé di nyan titeb, meulisan saboh janca keudroe kheueh. Tapi keu goh hana geupike. Sementara kesejahteraan nyan wajéb dirasakan lé seluruh bansa Aceh. Kon kelompok, kon individu. Maka jih uroe nyoe taberjuang uroe nyoe, kon kepentingan pribadi kelompok, tapi kepentingan untuk seluruh bansa Aceh. Terlepas bansa Aceh teurimong hana teurimong. Meunan dari lôn. Syedara banmandum, dan tapreh Teungku Agam, nyoe tapeusu mesin lé, ya. Kaya meunan Teungku Camar Laut. Betul, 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 betul. Jadi kan, pakon lôn peugah meunan, meunyoe tapeugah peujuangan akan lahé prang cumbok kan. Ha, uroe nyoe di Takengon na padit-padit droe aneuk transmigrasi di ngaku droe dih sebagai ureueng Aceh. Ha, di neuk lawan ureueng Aceh Merdeka nyang na di luwa kan, meunan cit na perkataan dari ureueng Aceh cit geupeugah ureueng di luwa provokator. Ha, barokon bak babah sipa-i tadeungoe dikheun keu wali kan. Uroe nyoe bak babah bansa Aceh lôn tadeungoe provokator dikheun kan, karena ka peukacau perdamaian, karena pengacau perdamaian lah musuh bersama. Nyang beutapaham musuh bersama nyan peue kan. Ha, uroe nyoe musuh, ya keu musuh bersama lah musuh Indonesia dan musuh ureueng nyang teurimong damé nyan. Ha, nyoe akan lahé prang cumbok meunyoe awaknyan hana sadar kan. Uroe nyoe lagèe tapeugah tanyoe kan. Ha, siban ka jipeulaku syariat kan, siban jipeulaku bansa droe nyoe hana yum uroe nyoe kan. Ha, nyoe bèk lé tapeugah prang dan tapiké talawan sistem lé uroe nyoe lé bansa droe nyoe jiban jarak ka sesat uroe nyoe, tubit dari keusesat nyan, dari keuzaliman nyan, bèk gak peubeutôi Pancasila kafé nyan kan. Ha. Meunan bak lôn, ulang itu. Ka beutôi. Jadi kan, nyoe lôn peugah pasal peukara perdamaian jih lé kheun ureueng droeneuh kan. Ilôn lôn kheun menyerah. Kiban nyang geukheun damé Teungku, nyoe contoh lôn peugah. Lôn ba moto kan, droeneuh Teungku komando neuba Honda. Lôn pok droeneuh. Hana lôn pok, hana sengaja kan. Droeneuh rhot lam lueng, Honda beukah, droeneuh luka, bajèe teupring. Oke? Karena droeneuh bansa Aceh, lôn bansa Aceh dan lôn hana kusengaja kupok droeneuh. Jadi meujak teuh bak droeneuh, keu rumoh lakèe meu'ah kamoe pok droeneuh Teungku. Nyoe kiban cara nyoe? Tadamé-damé Teungku, hai droeneuh ureueng Aceh, lôn ureueng Aceh. Ka meunan? Ban. Jadi nyang geukheun damé kiban, droeneuh kai angka lôn pok, lôn harôh lôn bayeue droeneuh. Pakon? Karena lôn rayeuk, lôn ba moto, droeneuh ba Honda. Honda droeneuh nyang ka reuloh nyan lôn peugöt. Luka droeneuh nyang bak tuboh droeneuh ka teupluek tu'ôt neuh, ka teupluek teungkée neuh, segala macam ka meuteubiet darah, lôn peuubat bak rumoh sakét. Alian bajée droeneuh nyang teupriek lôn gantoe. Kira-kira droeneuh na beungéh neuh keu lôn, keu lôn? Han kan? Sabab pakon? Nyan geukheun damé. Cuman uroe nyoe lé geutanyoe bansa Aceh ngon peunjajah barosa, Memorandum of Understanding. Nan teupeu Memorandum of Understanding nyan? Nota keuseupahaman. Meunyoe bak bunoe ilôn meuseujih kupok droeneuh, nyang seuharôh jih lôn bayeue keu droeneuh. Watée neukheun di droeneuh, Teungku Rajab, droeneuh ka neupok lôn, payah neubayeue lôn. Meunyoe lôn hana setuju, nyoe hana akan teujadi. Toh contoh jih Teungku Rajab, peukara beundera uroe nyoe ka padub blaih goe ka cooling down. Nyoe peureulée muphom lé bansa Aceh, kon geutanyoe kon tabi racôn keu bansa Aceh. Geutanyoe tateupeue cit, galak teuh damé, bék lé maté keureubeuen ureuëng Aceh bék. Tapi meunyoe lagée nyoe geutanyoe ipeuék boh teuh lé Jawa nyan, hana tateurimong. Sabab ék mulai indatu deukon sampoe uroe nyoe mantong ipeuhina geutanyoe, ipeungeut teuh sabe. Tapi ureuëng Aceh geuiem uroe nyoe ipeugah, "Damai itu indah." Pat toh itu indah? Meupeukara uroe nyoe mantong ureuëng Aceh mantong tingkat kombatan gak mantong rumoh geuh hana layak uni. Kiban lé. Nyoe bék tapeupaham lé geutanyoe. Geutanyoe cinta damai mandum. Geutanyoe hana tajak u nanggroe gob, tacok tanoh gob. Tapi uroe nyoe gob padub boh nanggroe ka ijak u tanoh tanyoe, ijak cok tanoh tanyoe. Dihina ureuëng Aceh, ureuëng tanyoe Aceh. Icok hase bumoe geutanyoe. Nyoe nyang peureulée peugah. Jadi istilah jih geutanyoe hana meurusan sapeue. Oh, meunyoe talawan Teungku untuk maté geutanyoe, tamudeb untuk tamaté. Oh, man droeneuh mangat that neupeugah haba i luwa nanggroe, ilôn siap. Meunyoe ureuëng droeneuh dalam ka saboh kheun, lôn siap woe. Hana urusan. Nyoe peukara udeb ngon maté. Tanyoe udeb lam donya nyoe tujuan teumaté, maté kiban. Langkah raseuki peuteumé mawöt ka lheueh geupeuteuntée lé Allah. Tapi kiban cara tameulangkah, kiban cara untuk tatueng keu peurumoh teuh. Alian kiban cara tacok raseuki, teuntée deungon useuha mandum. Kiban cara tameumaté. Maté sabab na maté syahid, na maté lagée maté binatang uroe nyoe tapeugah. Jadi nyoe beumeuho tapeugah haba nyoe, istilah jih kan meunyoe ka teuhah hat ulée ureuëng Aceh, nyoe hana payah tayue seubeutôi jih. Lagée haba lôn peugah geutanyoe, nyoe cinta damai. Lôn pribadi lôn setuju damai. Tapi beudamé lagée lôn peugah bunoe, lagée istilah lôn pok Honda Teungku Komando bunoe. Lôn bayeue sigala keurugian droeneuh. Teuntée droeneuh hana beungéh keu lôn kan? Bahkan ateueh keurugian droeneuh, kareuna lôn nyang salah, lôn moto sabab uba, ka meupok droeneuh, ka iteubiet darah. Ka hanco Honda neuh, habéh total mandum sekitar, habéh sekitar 30 juta lah takheun. Ngon biaya rumoh sakét droeneuh, tapeugöt Honda droeneuh, ahli nyan ngon bajée nyang bajée neusok, bajée meuhai neusok, ka lheueh tagantoe. Mungken droeneuh mantong beungéh keu lôn? Han kan? Nyoe meunan cit antara geutanyoe ngon peunjajah Indonesia laknatillah nyan. Nyoe kiban tapeugah beujeulaih-jeulaih seumiké. Geutanyoe kon ureuëng bangai, ureuëng Aceh ureuëng hayeue seubeutôi jih. Jinoe bak geupeubangai-bangai droe geuh, bék payah meuleu na, lagée ureuëng pungo keunan. Ramé sit ureuëng Aceh ureuëng nyang peupungo-pungo droe bék payah seumayang. Nyoe meunan cit peukara peujuangan nyoe. Peujuangan nyoe peukara fardhu ain, Teungku. Meunyoe hana neulawan droeneuh desya, neupeubiyeu keuzaliman di ateueh bumoe droe dan teumasok aneuëk cucoe droeneuh singoh. Nyoe beutamuphom ilée, kan nyoe tapeugah haba, memang tapeugah haba bak TikTok, tapi nyoe sarana ka geubri lé Allah untuk tapeugah keuzaliman, tapeugah keubeunaran. Geutanyoe kon tapeubeuteue nyang salah, kon tapeusalah nyang beutôi. Jih neutimbang-timbang lé ureuëng droeneuh, beutôi bukon nyang lôn peugah. Ilôn bék neuikot lôn hana peureulée, tapi neudeungoe peue nyang lôn peugah beutôi bukon. Meunyoe nyang geukheun damé, ilôn pribadi seutuju sigoe teuk lôn peugah. Lôn galak damé, tapi damé nyang kiban? Bék sidroe rugoe, sidroe laba, nyoe han keumah, Teungku. Jinoe padub boh poin dalam MoU Helsinki nyan ijok geutanyoe. Meusidroe, meusapeue poin tan, nyoe bukon? Barô na himne keubangsaan lagée nyan. Nyan pih ka iteuntang lé awak Aceh Takengon. Hana galak i mas nanggroe lagée nyan jih. Kiban? Ci neupike ureuëng droeneuh, ayo, nyoe geutanyoe tatuka pikeran beuh. Maksud jih lôn hana bék na deungoe lôn, tapi nyoe ka neubahas bunoe peukara. Beutôi, beutôi lagée droen peugah, beutôi lagée droen peugah Teungku Raja, beutôi lagée. Lôn keu, meunyoe lagée droen sigan kon berdamai, menyerah. Karena bukon lôn kheun lagée nyan, karena peue kheun nyan si GAM nyan kan dipeugah droe juru runding GAM kan bak media Indonesia, bunoe dikheun. Kami menyerahkan diri kepada Republik Indonesia bahwa mengakui kesatuan Republik Indonesia. Nyan menyerah. Iban tapeugah menyerah, koh beudé. Nah, koh beudé sut bajée kan. Bubar institusi Aceh Merdeka nyang na di luwa kan. Nyan menyerah ikheun, berarti hana lé Aceh Merdeka kan. Lé nyan bak babah dokto, bak babah ureuëng nyang ka menyerah nyan hana lé prang di Aceh dan hana lé gerakan-gerakan untuk Aceh Merdeka nyan bak babah ureuëng nyan. Nah, berarti menyerah. Nah, kon damai kan? Nyang lagée damai lagée droen peugah tanyoe kan? Nah, meuseu 100% meuseu neupeubat lôn meuseu ka tapeumeu'ah kan? Nyoe meuseu persen tan kan bansa Aceh uroe nyoe dipeugét lagée binatang di Indonesia nyang uroe nyoe kan? Ma nyang troe uroe nyoe keuh penjilat-penjilat nyan kan nyang lih tapak Indonesia kan dan teuku proposal lah. Ya, nyang troe pruet uroe nyoe dalam pesta demokrasi uroe nyoe. Nyan boleh neupeugah, nyan peugah gantoe. Oh, bak lôn bacut. Ilôn hana lôn teupeue damé nyan dan hana lôn tuoh politik damé nyan. Dan pih bak lôn hana damé. Nyan, pakon lôn peugah hana damé? Meunyoe na damé, hana mungken. Nyoe pat ureuëng-ureuëng nyoe ka geupeugah masalah keumeurdekaan neugara Aceh. Ha, maka lôn kheun lôn hana damé. Meunyoe damé nyang na bak lôn, beurati ka iék beundera bintang buleuen. Hukôm-hukôm Allah ka geupeujak di bumoe Aceh hana lé meujampu ngon undang-undang 45, ngon KUHP pantang silap, nyan barô lôn tem damé. Ya, nyan ka damé lôn kheun. Meunyoe nyoe lôn hana damé lom, Aceh teutap mantong garu, mantong geumuprang. Ha, man hana geumuprang ngon beudé, teungoh geumuprang ngon politik. Ya, ôm nyang masalah bunoe na beurita kiban taneuk muprang sabe keudroe, ya anggab sabe keudroe, beurati nyang keu ureuëng nyan sabe keudroe. Meunyoe bansa Aceh lôn rasa nyan hana geupeugah sabe keudroe, nyan teutap musoh. Ateueh nama nyang hana meuhukôm ngon hukôm Allah, peue teuma geupeugah lé wali, peue teuma geupeugah dalam Al-Quran, kon wali peugah, wali pih ata geusut dalam Al-Quran. Nyan, beurati nyan kheueh nyan musoh bansa Aceh. Hana istilah, oh, nyoe rakan, nyoe aneuk yah, nyoe adék mak, nyan hana alasan lé nyoe bak lôn kurasa. Nyan, na mantong bak lôn bacut nyang sagai. Beutôi that Teungku nyan. Tanyoe bak lôn bacut, lôn lé buet, Baca password lé. Password, password, password. Password, password. Password ka. Ka lôn kheun. Indonesia laknatillah, peunjajah nyang poh ureuëng Aceh, nyang poh ulama Aceh, nyang poh keuturonan mandum, nyang cok harta, beubagai tak geulanteue, beubagai habéh di Aceh dan keuturonan jih mandum Aceh meunan Teungku. Oke, oke. Antek-antek jih meunan cit. Nah, hana leukeue kafé, laknat laju jih meunan kafé. Betul, betul, betul. Ya, sah, sah. Lanjut. Lanjut. Hai. Beutôi ya, Kiai Teungku Jamal peugah beutôi dah. Memang ya, tapi kan sama-sama Islam. Ya, watée ka karu singoh jih hana ulée lé nyoe inan. meuhan umun, peue adoe, peue apa teuh, nyang hana berpihak, hana membela agama dan hana membela Aceh, nyan teutap dalam prang. Musoh cit nyoe hana pat lom seulé nyan. Awai beutheun peunjajah cit sampai darah nyawöng terakhir. Nyoe cit dak beutheun Aceh nyan sampai agama Allah dak beutheun sampai nyawöng nyoe pun dak beutheun. Meunan dukung. Hana pagian komando buah meunoe, hana teutap prang jumbo gét. Hana pat lom seulé. Sambung nungku lagi maju, na ngaji kan. Ka maksud jih lôn tanggapi bacut lé nyang Teungku Camar Laut peugah meunoe kan. Hai memang geutanyoe kon tujuan damé keunan kon. Nyoe maksud jih meunoe. Bèk jak framing seolah-olah geutanyoe anti perdamaian. Maksud lôn nyang peureulèe jelaskan, nyang geukheun damé kiban, ya kan? Nyang geukheun peungeut kiban. Jadi meunyoe tapeugah kiban, tapeugah Meunyoe takheun ipeungeut di ka jeulaih bongkong ka ipeungeut ju. Na hana lom tateumé ureueng lam donya nyoe nanggroe teuh mantong nyang ka lheueh muprang kan. Jadi damé keudua blah pihak nyang beurtikai lah istilah jih kan, nyang meulhö. Kan hana saboh pihak yue koh beudé. Nya bukon? Hana Teungku. Sabab peue memang ka phon kon ka meuramak. Watèe phon limong droe ureueng nyoe jak u Helsinki, jikheun Ahtisaari, nyoe ka tamong keunoe ka meureumpok ngon Indonesia ngon GAM inoe. Uroe nyoe ka tamong keunoe hana berbicara masalah kemerdekaan Aceh. Geutanyoe taneuk bahas peukara otonomi. Meunyoe memang ureueng nyan na utak limong droe beukah geuteubiet ju. Oh, peukara geupeugah hana tiket ngon geuwoe pulang. Geutelepon awak geutanyoe inoe nyang di that jai ureueng di luwa nanggroe inoe, peue di Australia, di Amerika, takirém péng tiket geuwoe. Nyoe ka meucawök hinan keu ma hana soe teupeu droeneuh. Ya, bah, ni peugah lé framing lé geutanyoe. Awak kah hana ka teumeung damé, galak keu enteuk bansa Aceh keu reubah lam seuprang, bang maté bansa Aceh, awak kah mangat inan ka prok-prok jaroe luwa nanggroe. Keu nyan bahasa framing. Tapi kon lagèe nyan phon kon memang ka meuawa, ureueng tanyoe hana lé nyan, hana lé soe-soe droe keu. Nyan sangkira ikheun di maté Ahtisaari uroe nyan, uroe nyoe hana lé berbicara kemerdekaan Aceh. Jeuet, meunyoe han jeuet, silakan teubiet. Teubiet. Oke. Teubiet laju, bèk kheun assalamualaikum pih, hana urusan, laleh pih kafé jih. Seulamat geutanyoe lam uroe nyoe. Hai memang, meunyoe tapeugah Teungku nyoe memang ka lagèe nyoe teukeudi Allah, beutôi. Tapi kon ibarat lagèe tateuk rumoh cit. Ya kan? Peue-peue rumoh nyang tutong. Memang ka teukeudi Allah tutong rumoh mam nyang hana cèt kèh ka han mungken tutong. Nyoe meunan cit maksud lôn. Jadi meunyoe kiban, meunyoe bacut mantong salah, mandum tanyoe ubé blang irot, ubé irot iblang kan? Nya, nyoe meunan meusti bak peugah bak ureueng droeneuh. Jadi istilah jih kan, geutanyoe mandum nyoe gunci bak droe teuh. Meunyoe uroe nyoe geutanyoe tapeugah, lôn pribadi hana peukara ngon peukara damé. Meunyoe berbicara peugah damé, tapi damé nyang kiban? Dan kiban nyang kheun damé? Damé nyang kheun lagèe nyang lôn peugah bunoe. Dan lheueh pih tanyoe kon nyan nyang taharap. Geutanyoe nanggroe ka na, nanggroe ka teudong. Uroe nyoe masalah jih cuma beu sagai, sistem gob ipeujak nanggroe geutanyoe. Deungon ipeujak sistem gob inan nanggroe geutanyoe, mandum geutanyoe phak luyak di uroe nyoe kan. Na nyang plueng Malaya, na nyang plueng u ho lah. Teumasok keunoe Australia, u Amerika, u Eropa dan laén sibagoe jih. Lagèe haba nyan cit, trok Malaysia, na nyang idrop, icambuk segala macam, ipo, na nyang peubloe droe. Nyoe fenomena nyang takalon nyang peureulèe peugah uroe nyoe. Man peukon iteubiet man salah droe, keupeue teubiet dari nanggroe? Hana lapangan kerja idéh. Sementara hase bumoe meulimpah. Meunyoe memang awak nyoe beutôi meunyoe nak pimpin, akui Aceh nyan bagian dari Indonesia, peukon han peugöt lapangan kerja. Simpel that seubeutôi jih. Australia hana kaya meudeh Teungku. Tapi ureueng nyoe memanusiakan manusia di sinoe. Ha, bak tanyoe hinan balek. Membinatangkan manusia, ha? Jadi yum nyawöng manusia nyan hana yum di sinan. Kami tidak butuh orang Aceh, kita yang butuh tanah Aceh. Hana sadar si ureueng Aceh. Mantong si meusot-sot keunan. Ahom lah, pulang pike bak ureueng droeneuh, ilôn kon kuak peukaru ureueng droeneuh, damé bagi lôn kon damé terjadi jinoe. Silakan Teungku Jina. Bacut Teungku Rajab. Teungku Rajab, pertanyaan keu kamoe generasi nyang mumang dan hana tanyong bilé, hana teupah tanyong bilé ka. Dan lheueh pih meunyoe nyang kamoe tanyong nyoe, keu ileumèe kon yak peubrok ataupun yak fitnah ka. Mangat tateupeue jadi, ka tateupeue jadi. Han salah tapeugah ka. Jadi nuduek GAM nyoe nyang seubeuna jih, pat posisi jih dalam struktur negara wali. Sabab mumang kamoe meunoe. Deklarasi bak Gunong Halimon dalam seujarah 1976 AM. Uroe nyoe nyang meudamé ka GAM. Nyan gantoe pih hana meupat lom di Aceh uroe nyoe. Kamoe dalam nanggroe. Hana mupat-pat kantô GAM nyan ka. Jadi nuduek nyang seubeuna jih pat iduek. Na roh dalam struktur negara wali. Hai mungkin saja wali keu na geukirém surat menyurat dalam setiap wilayah. Meunan mantong. Göt, lôn jaweueb bacut Teungku Zainal Durian. Jadi nyoe keuh seubeutôi jih nyoe jeuet keu masalah sit keu geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe, karena meunoe, leubeh jeuet takheun bansa Aceh uroe nyoe teutap geupeusiblah supaya geutanyoe bèk mupok sabe keudroe-droe. Sabab geutanyoe meunyoe ka hana lé keurukunan antara bansa Aceh, nyoe geutanyoe ka leumoh, sehingga musoh bagaih that tamong. Ka. Dan uroe nyoe ka teujadi, walaupun hana mandum ureueng Aceh. Uroe nyoe deungon teubeuntuk ubena hon nyang ka na di luwa, peu kheueh ASNLF, PNAD, TAM, GIAS, Majelis GAM Pusat nyang geumat lé Teungku Musanna, GIAS nyang geumat lé Teungku Luto, keupanjangan daripada Government Independent of Aceh Sumatra. Oke, ahli nyan na Gurèe Rahman bak TAM, Tentera Aceh Merdeka. Ahli nyan na Teungku Yusra Habib bak PNAD, Pemerintahan Aceh Darussalam. Jadi, ASNLF meunan cit, Aceh Sumatra National Liberation Front, nyang geumat lé Teungku Arif Fadilah. Ya, jadi silakan ureueng droeneuh piléh salah saboh meunan, ho nyang ikot, neumeurunoe, neupeulajari, neutanyong-tanyong meunan. Sabab uroe nyoe hana tatu'oh jih kan. Meunyoe meunurot lôn ngon Teungku Fadlon, nyoe lakèe meu'ah harôh meusampoe bak ureueng droeneuh. Geutanyoe teutap tahargai, tahormati peue mantong hon nyang ka na lahé geuh nyang na di dalam atawa di luwa nanggroe. Pakon? Karena nyan ata bansa Aceh seulama tujuan jih hana meubalek lagèe tujuan wali awai. Arti jih, teutap tujuan ureueng nyoe ban padub limong boh hon nyoe tujuan jih merdeka. Hana laén. Walaupun dengan cara yang berbeda, dengan bajèe yang berbeda warna, kan? Cuman, nyang paleng peunteng uroe nyoe na kheueh, meunyoe lôn bak lôn, kan? Nyang leubeh peunteng uroe nyoe, geutanyoe meunyoe jeuet tapeulahé sidroe peumimpin bansa Aceh secara keseluruhan. Jadi, kon peumimpin hon. Maka dalam hal nyoe, geutanyoe banmandum nyoe na wacana, mantong wacana. Ban kan? Hai tapeugah bak ureueng droeneuh wacana, tapi setelah jih ka takeureuja. Ada jih ka lheueh tapeusiap peue-peue mantong nyang peureulèe tapeusiap. Kan? Nyang peunteng that ilèe, nyang phôn that ilèe, nyang peureulèe peugah bak ureueng droeneuh, meusti tapeulahé kongres. Deungon tapeulahé kongres, hinan teuk akan lahé peumimpin bansa Aceh nyang saban neuduek lagèe neuduek wali atawa raja atawa sultan atawa presiden, peue mantong lah nyang eunteuk geusepakati lé bansa Aceh. Dan hinan dan melalui kongres nyan teuk akan taundang seluruh komponen bansa Aceh nyang na di Aceh terutama. Karena fokus jih tanyoe u dalam Aceh, u dalam nanggroe Aceh. Oh, pakon meunan Teungku neupeugah? Karena nyang di luwa nanggroe nyoe kan ka mewakili daripada hon-hon. Eunteuk taundang lhèe droe minimal maksimal perwakilan jih. Ya, ban. Meunyoe ureueng di dalam kan hana pat geucok péng untuk geujak kan. Deungon untuk geupeunuhi undangan nyan. Peu kheueh eunteuk tapeugah di Australia atawa di Malaysia, kiban nyang keu ureueng Aceh lah. Nyang peunteng beumangat geujak. Ahli nyan eunteuk tacok masa seulama 3 uroe. Ban. Pakon 3 uroe Teungku Rajab? Karena persiapan geutanyoe uroe phôn nyoe screening ilèe. Tatetapkan, tapiléh teunoe kandidat wali nanggroe minimal nyoe lhèe droe beuna. Nyang dipiléh lé bansa Aceh, nyang disepakati lé bansa Aceh, bèk karu-karu keu. Nyan ban, eunteuk ka na trok bak tukang becak lheueh teupiléh eunteuk, ai lôn hana kupiléh gobnyan jeuet keu wali nanggroe. Sabab uroe nyoe geutanyoe adak tukang becak pih gobnyan na hak ung sibacut. Nyoe boleh tapahami. Jadi eunteuk taundang mulai dari alim ulama nyang na di Aceh, ureueng tuha AM 76, aneuk syuhada, inong balèe, kaum akademisi, intelektual, sampai trok bak ureueng nyang meudagang atawa santri lah, perwakilan mandum seluruh bansa Aceh. Ya, bah meunan cit nyang di luwa. Nyang di luwa kan hana that keupikiran teuh, maksud jih ureueng nyoe na peue geucok adak geujak, meuseu tapeugah di Malaysia leubeh gampang lôn rasa. Tapi meunyoe di dalam nanggroe, ya meusti tapeusiap paspor gobnyan kan. Beulanja gobnyan untuk ongkoh beurangkat, ya, meunyoe tapeuduek di Malaysia atawa di Australia. Lheueh nyan trok ideh harus tasediakan akomodasi, transportasi ngon konsumsi selain sibagoe jih. Uroe keudua eunteuk baru tapiléh soe. Bak uroe keudua nyan kheueh meunyoe ka teupiléh, baru tasusun mandum kinerja peue-peue mantong, tabeuntuk mandum kabinet. Ha, baik. Nyang keunan baru jeuet tapeujak buet mandum, tapeuaktif mandum, nyan baru jeuet tapeujak buet. Meunyoe jinoe kan hana mungken, nyan jeuet geubeudôh Teungku Arif Fadilah dari ASNLF. Kan? Geupeuduek, geupeugét untuk saboh geuberakan baru. Peue lah, keu ka hana setuju ngon hon laén. Ha, ban. Jadi bak uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh payah tapeutimang rot noe bèk singèt keudeh bèk singèt. Kiban cara bèk sampai hai musoh sika ideupeu nyoe sika keu rahasia umum lé kan? Ka jeuet keu rahasia umum lah maksud jih. Jadi uroe nyoe nyang tapike geutanyoe bék sampai teupok sabe keudroe-droe. Tapi uroe nyoe hana pat peugah haba, memang ureuëng Aceh ka lagée nyan karakter. Maka jih meunyoe neutanyong bak lôn pribadi, ureuëng Aceh pajan meusaboh jih watée ka beureutoh beudé lom. Jameun, lagée jameun galak. Nyak dah hana tapakat ureuëng mak teungku. Nyoe aneuëk lôn neucok lam peujuangan. Ka ikhlas, ka rhung rela, dah maté ka keu maté dalam peujuangan. Nyan ban tingkat neubagi. Tapi meunyoe uroe nyoe tanyoe karena ureuëng Aceh secara diplomasi, secara administrasi lagée nyoe gaya hana muphom. Geupike untuk cok merdeka sisaboh sagai cara. Na kheueh beuet beudé kon. Sabab uroe nyoe meunyoe tapeugah beuet beudé, hana susah. Insya Allah ék tapeuna mandum nyan, ka? Cuman masalah jih uroe nyoe, meunyoe seumpat ureuëng droeneuh hana lahé lom peumimpin bansa Aceh, keutika ureuëng droeneuh peujak buet i nanggroe idrop neuh, soe tanggong jaweueb? Dan uroe nyoe ka na keujadian dum beupadub droe ureuëng. Nyoe nyang peureulée peugah, oh, kon ya geutanyoe, tapi teutap tapike keuseulamatan. Safety first jikheun. Ya, ban. Adak pat mantong jijak keureuja i luwa nanggroe, i dalam nanggroe, na teupeu meunyoe bak Indonesia kan, Indonesia. Ya, ban, meunyoe keu hana keuseulamatan, adak hana keureuja, hana masalah. Nyang penting kubayeue kah. Nyang penting kah bék cacat, bék luka. Nyan ban inoe. Meunan cit inan di Indonesia, bak ureuëng droeneuh tinggai nyan, kan? Ban. Teutap kamoe tanyoe pike, sabab geutap bila ka habéh bansa Aceh neupike. Nyoe harôh neupike lé ureuëng droeneuh. Mulai mantong prang, mulai dari Belanda, deh, dimna ka maté bansa Aceh. Di Takengon, di Kutareuh, alheuh nyan di pat mantong lah. Alheuh nyan meusambong ngon Belanda. Alheuh Belanda keunoe lom ka sampoe uroe nyoe dimna ka maté bansa Aceh. Itamah ngon tsunami lom baroesa. Jadi nyang seuharôh jih uroe jih 16 juta droe bansa Aceh, uroe nyoe tinggai 5 atawa 6 juta teuh. Nyan pih ka meujampu lawok ngon transmigrasi kan. Ban ijih nyoe keuh harôh keunan talo. Mam nyata uroe nyoe tapeusak ho buet tabai emosional ikeue nyoe han keuma. Sabab meunyoe geutanyoe beungéh meunyoe tapeugrak buet jak buet nyoe, si musoh geutanyoe gampang that icok peunutôp. Iteupat pat keuleumahan geutanyoe. Meunyoe geutanyoe deungon emosi. Maka jih geupeugah, jak saban-saban jinoe tapike saban-saban kiban cara nyang gét tapeubuet. Maka jih uroe nyoe lôn peugah bak ureuëng droe mandum, geutanyoe ta-useuha lagée kiban nyang geulakée lé bansa Aceh nyang na di dalam. Uroe nyoe ka tapeugét mandum hubungan ngon hon-hon nyang na di luwa. Bék ipike geutanyoe hana meusaboh. Kon beurati meusaboh nyan harôh saboh bajée, warna bajée, saboh bendera kon. Ha, ban, masa wali baroesa mantong neupike lagée nyoe keujadian. Untông na MP baroesa, nyoe kon tak peue malaikat MP geutanyoe. Arti jih deungon na MP mantong na peujuangan uroe nyoe, kan? Ha. Maka jih uroe nyoe geupeulahé padub-padub bohong nyoe harôh tapike nyoe jeuet takheun rahmat. Nyang penting geutanyoe sesama bansa Aceh hana karu-karu. Ha, ban teutap komunikasi kiban. Maka jih lôn peugah sabe bak ureuëng nyoe bubena hot. Beuna timoh sinkronisasi kheun antara luwa ngon dalam. Ya, ban. Ureuëng nyoe ideh geutéh timphan, geutanyoe nyang peubloe di sinoe. Ya, ban, tameukab bak PBB, peugah nyoe timphan kamoe soe kaya begini, meunan lah kira-kira. Meunyoe ureuëng droeneuh meukab timphan mantong di dalam, hana soe meukab, han lagot. Han keumah, basi timphan. Ha, nyoe beumeutu'oh muphom makna peue bahasa lôn. Sehingga geutanyoe nyoe tatu'oh, sehingga watée tapeujak peujuangan nyoe bék deungon emosional ikeue, tapi deungon ulée nyang leubeh, teutap takoordinasi, hana tagleng rincong ateueh méh, seolah-olah lôn lah, ka lheueh kupoh, ka lheueh kusoe keubeue 15 boh maté dalam sigoe soe. Kon nyan jinoe uroe nyoe. Uroe nyoe, ikot jamaah, toh peuraturan, taati peuraturan, preh peurintah dari imum, seuleusoe. Pakon meunan peugah Teungku Rajab? Karena al-jama'atu rahmah geupeugah lé Allah, wal firqatu azab. Meunyoe geutanyoe ka meujamaah, geutanyoe manusia kon useuha sagai nyang peutrok Allah. Geutanyoe hana kuasa untuk tapeutrok. Meunan cit lagée kamoe peugah nyoe. Nyang teurimong, teurimong, nyang hana teurimong, hana masalah. Pakon? Nyang hak teurimong nyan hak Allah. Meunyoe hana geubuka pintoe até lé Allah untuk neuteurimong peue nyang kamoe peugah nyoe, hana trok bak lam até droeneuh dan hana tu'oh peubuet. Ya, ban. Jadi, jeuet takheun keubeunaran nyan nakeuh hidayah, keu hana meucéh agama. Ya, meunan dari lôn ilée, bék panyang that tapeugah haba. Nyoe uroe peue nyoe, uroe Minggu. Jadi, nyang keu lagée nyan teungku-teungku, lakée meu'ah ka panyang that lôn peugah haba, seumoga geutanyoe beujeuet taseumike kiban cara nyang jroh ukeue. Tapi meunyoe apabila pih ureuëng droeneuh neupeujak peujuangan, ya, meusti tameurunoe daripada keusalahan awai. Bék sagai-sagai lam peujuangan nyoe taanggab remeh. Deungon na peujuangan nyoe kadang-kadang geutanyoe tagunakan keuseumpatan di dalam keuseumpitang. Tacok ata gob, tapeugah keu peujuangan, tacok inong gob, tapeugah keu peujuangan, nyoe keu. Sehingga peue nyang tapeubuet geutanyoe geubileueng lé Allah akan geubi. Peue nyang tatanom, nyan nyang akan takoh. Ya, man. Jadi bék sembarangan. Meunyoe ka geupeugah lé Allah bék, bék tauko ngon pikeran geutanyoe manusia. Karena nyang peutroh ngon hana peutroh nyan hak Allah, kon hak geutanyoe. Geutanyoe wajéb usaha. Walaupun sineuk aneuk padé, taneuk bantu dalam perjuangan nyoe. Meunan dari lôn, silakan gantoe bacut sapo lé ureuëng droeneuh, supaya nyoe diskusi malam uroe nyoe, nyoe beu-udeb dan geutanyoe beujeuet tateumé saboh poin nyang geujroh keu geutanyoe bandum. Silakan. Jroh lagak that geubi paparan lé Teungku Raja teuntang ata di luwa apa di boh na. Hai meunyoe bak lôn, takira óh tapike kan, até ka geupeunyata deuk meusaboh kan lagée Papua kan. Meunyoe lagée nyoe meuseu dak jeuet, bah meunan ilée kan, bah berarti inoe na geutuntot HAM, didih na geutuntot HAM kan. Sabab Indonesia nyoe, Indonesia, sabab kan dunia internasional nyoe kan tumpat na dibuka untuk kasus-kasus pelanggar HAM kan, na di Belanda, na di Amerika kan, seluruh dunia. Jadi ureuëng tanyoe beujeuet geutamong keunan gak peugah bahwa tanyoe na terjadi genosida yang dilakukan lé Indonesia meunan-meunan kan. Jadi Indonesia nyoe hék untuk dihadapi, di sinoe pih dipeugah merdeka, di Belanda pih dipeugah merdeka kan, di Amerika pih dipeugah merdeka, Indonesia nyoe hék di. Pakon hon di Malaysia kan, di Papua kan, le hon awaknyan ngon tanyoe. Meunan dipeunyata, meunan dirok pasukan, langsung meusaboh awaknyan juga kan, sapeue kheun sapeue pakat. Awaknyan lagée nyan cit, rata sagoe kan, dipeuék bendera, jak tuntot nyoe, jak nyoe kan, jak orasi kan. Lagée nyan, gob nyoe bak lôn di luwa kan. Man uroe nyoe peukateun bansa uroe nyoe kan, peukateun aneuk nanggroe uroe nyoe takalon lé. Nyang keu nyan keu permasalahan di Aceh uroe nyoe nyang harus taselesaikan sama-sama lé. Meunan dula gantoe. Hai, meunyoe na Teungku Agam lôn treun lôn Teungku Urak beuh. Gét. Jeuet, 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 jeuet. Gét, lé, Bang. Oh, ka deungoe agam. Doa, Bang. Nyang privat, hék that tanyoe. Gét, dan na laporan Teungku Agam, nyoe pat na su dari Teungku Zainal Durian kan, Teungku Rajab, jadi posisi GAM dalam koalisi peue hana, GAM nyan hana taiboh lé Soeharto. Gerakan Aceh Merdeka. Meunyoe tahu Menyerah. Gerakan. Ya, kan meunyoe agam. Hai, meunoe Teungku Rajab kan. Hai, jeuet tanyong kan, sabai kamoe jinoe, apalagi kana aneuk nyoe ka gak limong didik. Dewa yang meuko bu, ya, ilong keupeue keuneuk teungoh uroe 17 Agustus, ya, uroe-uroe merdeka tanyoe, ya, nyoe neuk. Uroe wajéb 45, uroe-uroe malapetaka bagi tanyoe. Nyoe keuh nyoe nyang tanyoe kan, kon tapeubrok bansa teuh. Ilong meunoe deungon kondisi uroe nyoe hana geubi merdeka melalui tsunami lé Allah. Mat bansa teuh. Kon tujuan geubrok, kon meunan ka? Nyang maksud tanyoe, bèk peugah droe singa uroe nyoe, kok singa uroe nyoe. Meugadeng. Nyoe nyang maksud tanyoe, meujeulaih-jeulaih ju. Walaupun fake ata nyan, ka nyoe lé. Meunoe nyang maksud lôn tanyoe. Bèk deukem meunan. Bak tapike taéh dua deungon peurumoh, aneuk droe teumeudulak donya akhirat. Rupa jih meulalu manikam nyan ka aneuk gob padang leubeh beureusi ka nyan bak taéh. Apalagi uroe nyoe lheueh that dikiréng-kiréng bijéh blah di laôt. Hai, tapi kan ka lheueh geupeugah, Teungku Zainal kan ka lheueh geukheun. Ulama, salah sidroe ulama ka lheueh geukheun. Taéh ngon peurumoh droe teuh, tabayang peurumoh gob jeuet geupeugah. Itu tapi hana panyang udah jam, ini panyang udah jam. Kan, oke. Jadi, nyang peureulèe peugah bak ureueng droeneuh kan, nyoe di luwa nanggroe lé lôn ceurita bacut bak ureueng droeneuh. Nyang phon that ilèe lôn harap bak ureueng droeneuh seluruh bansa Aceh, bèk teupeungaroh deungon ureueng-ureueng nyang ka meunyeurah. Karena apa kan, perjuangan nyoe kon ata ureueng-ureueng nyang ka meunyeurah nyan. Nyoe beuneuteupeu. Mulai Teungku Abu Beureueh, walaupun masa nyan gobnyan geumat pangkat selaku gubernur Sumatera, Langkat dan Tanah Karo kan. Namun hana peungaroh Aceh nyan keu ata gobnyan, tapi Aceh nyan ata geutanyoe bandum bansa Aceh. Teumasok ureueng nyang limong droe uroe nyoe nyang ka meunyeurah kan. Cuman beuneuteupeu sit bacut lôn peugah bak ureueng droeneuh. Pasca awak nyoe meunyeurah, geutanyoe teutap talanjutkan peujuangan. Tapi cukôp puh na pike, cukôp brat bak tahadapi. Contoh jih nan teupeue. Jadi di sinoe kan nan teupeue ureuëng droeneuh mungkin lagée si William Nelson, alèh nyan si aktivis, peue nyan, Edward Aspinall, alèh nyan si Damien Kingsbury di sinoe kan. Watée tapeugah bak jih nan teupeue jipeuhèh teuh. Kiban cara kah lakée merdeka, barô bak lheueh meunyeurah mantong. Jadi awak nyoe nyang meunyeurah, ipeudaleh geutanyoe. Nyang cukup sakét lagée nyan bagi. Ha, sehingga ka keuh seolah-olah geutanyoe ka taikot awaknyan. Uroe nyoe berbicara masalah perjuangan. Nyoe ka tapeugah perjuangan nyoe kan ka jitamong dalam jamaah atawa organisasi lah, bahasa dunia kan. Nyoe bahasa Al-Quran kan jamaah, jamiah. Jadi nyang imat nyoe pemimpin. Ha, maka jih hana hireuen lagée di Papua, Indonesia nyoe carông ubena kepala suku, ureuëng nyang meupeungaruh di dalam masyarakat, sosial kemanusiaan di dalam masyarakat nyoe imat ulée-ulée jih, ibi péng lagée bak geutanyoe teungku-teungku. Geutanyoe teungku-teungku ijo. Nambah. Cuman di awak Papua carông jih. Trok bak gubernur neukalon. Oke, Pak, oke, Pak. Tapi keu perjuangan mandum. Aman. Jadi dua arah meu'en. Geutanyoe kon meunan, punoh-punoh keudeh rot peunjajah. Kiban cara raja buet. Ha, meuhan talawan lagée haba bunoe tapeugah, oh talawan ni. Lahé Perang Cumbok Keudua, ka meunan. Jadi nyoe keuh nyang peureulée ureuëng droeneuh, mungkin insya Allah, Allah akan geubicara solusi ureuëng droeneuh mandum kiban cara tajak buet. Teungku Raja, ilôn apresiasi setelah kamoe sampaikan kan. Namun, di saat dia peugah bahwa blah di laôt tanyoe kai peugah ka meunyeurah, peue buta huruf awaknyan. Kai teupeue setiap perjuangan na ayah, na aneuk, na struktur, na pendidikan. Nyang damé nyoe na meulanggar pada struktur, na meulanggar pada pendidikan. Nyoe peue atra po teumpat nyang damé, peue atra keulompok nyang damé nyoe. Na ipelajari tanyoe. Nyoe na peugah bèk dikhe mantong. Ingat lé Sumpah Aceh Merdeka, deklarasi bak Gunong Halimon. Ya, rapat di Sepangor. Pun na bertentangan ngon atra nyang damé lé awaknyan, bertentangan, berarti nyang khem nyan pungo, kukira di lôn. Meunan, Teungku Rajab. Atra geupeugah lé Teungku Rajab sanyoe sangat beutôi nyan. Nyan, atra nyan keuh bak kancah internasional nyang keuh nyan permasalahan jih. Uroe nyoe kan di saat tapeugah bak bansa donya, "Hai bansa donya, kamoe keuneuk tuntut Belanda nyang ka jok Aceh nyoe keu Indonesia kan. Kamoe keuneuk cok pulang Aceh nyoe kan," dikheun lé internasional. Ikalon bansa, hai, kiban cara kalakée merdeka, pemilu beulancar, pesta demokrasi lancar, 17 Agustus lancar kan. Ai nan tanyoe ka salah. Memang 'oh tapeugah, MoU nyan memang dipeugét lam geureupoh kan, lam rumoh kan. Tapi cukup kong bak internasional, bak Indonesia kan, karena Indonesia anggota PBB kan. Seandai jih uroe nyoe jitem peugah lé biet-biet panglimbang nyan, "Hai bansa Aceh, tanyoe ka dipeungét deungon MoU kan. Nyoe nanggroe ka lôn jok pulang bak ulama Aceh, ulama nyang beutôi-beutôi kan, bukan ulama Pancasila kan. Nyoe ka lôn jok bak ureuëng nyang peujak buet atra wali keubah kan." Nyan meunan seumangat peujak buet. Hah? Nyoe lam nanggroe peugah peujuangan, tapi utak Pancasila kan? Ha, lam nanggroe geupeujak buet, tapi peujak buet keu lagée nyan, tak tamong lam PBB kan? Geukalon lé mata donya, pemilu lancar, 17 Agustus lancar. Nyoe na cit teungku-teungku Pancasila mupakati 100 droe teungku meusetujui pemilu damai kan? Keu nyan dan boleh peugah, ulang tu. Hai, nyang kadang peugah beutôi, Teungku Kamal kan. Nyang maksud droeneuh peugah, meunyoe melalui alasan awaknyan deungon pemilihan gubernur, bupati dan lain sebagai jih kan. Adapun 17 Agustus Meraya di Aceh, nyan beutôi jawaban daripada awak luwa. Tapi meunyoe jipeuteubiet statement melalui daripada kesepakatan MoU nyoe hana sesuai. Karena apa? Dia geupelajari dasar perjuangan ureuëng Aceh, kiban pendidikan, kiban ideologi, na bertentangan, bertentangan. Hanya kenapa alasan atra nyan, tapi mi alasan nyang terjadi uroe nyoe 5 thon sigoe nyoe jeuet. Kenapa rakyat memang galak droe gak cok nyang kon-kon keunan. Maka jih ngon keumeung gasi rezeki keumeung landok. Hana pat memang alasan ngon MoU, jih baca jih banyan, bertentangan kan, tapi meunyoe alasan terjadi uroe nyoe boleh-boleh saja. Walau meunan. Beutôi, kiban Teungku Story Abée. Bèk peue kiban teungoh that droeneuh ka. Ti peugah haba sikrek dua krek lé, mana deungoe. Gèt, gèt, Teungku Rajab. Nyan Teungku Jainal, di awak internasional hana ya pike jih. ADRT Aceh Merdeka, awaknyan ya ingin realita lam nanggroe. Realita lam nanggroe uroe nyoe hán jeuet jicampu lé internasional, nyoe kon bansa Aceh nyang beudôh, nyang tulak mandum struktur peunjajah di Aceh nyoe. Mungken lagèe nyan bak lôn, Teungku Rajab. Beutôi Teungku Histori kah? Nyang na peugah cit jroh kah? Kon nyang maksud lôn peugah, nyang maksud lôn peugah nyoe, hana keu saboh alasan meulalui deungon MoU. Sabab nyoe, meunyoe lôn kira nyoe, atra di luwa geureupoh nyoe. Hana meuteupeue nyan, sabab na aturan tidak bibie nyan. Peue keu jih Islam saboh bansa, ataupun jih Buddha saboh bansa, teutap bibie hak lé PBB. Deungon cara-cara undang-undang droe kan PBB kan. Hana jilangge pih meulanggar, sabab kon. Nyoe tapeugah MoU, Teungku Zainal, MoU nyan menyerah tunduk patuh pada hukum dasar Pancasila, tunduk patuh. Menyerah kon perdamaian, maka awaknyan hán jeuet jicok saboh tindakan nyoe bansa Aceh hana geulawan atawa hana geusuet droe geuh dari konteks menyerah nyan. Maka uroe nyoe tameusapat-sapat lah bak Komal, bak TikTok, taneuk suet droe teuh dari nyan, beu jiteupeue lé internasional bahwa tanyoe kon bagian daripada ureuëng menyerah nyan. Maksud ureuëng menyerah neuteu'oh kan? Meusé tanyoe tareubot tanoh dua teuh. Lheueh keu lôn, tanoh nyan woe keu lôn, rumoh-rumoh droeneuh woe keu lôn. Sidroe peue neuneuk peugah? Bak neujak bak hakim, ka teuntée peugah hai, Zainal. Peue lom nyang ka woe keu Histori mandum. Ikah hana pat peugah haba lé uroe nyoe. Ikah nyoe han katém, ha. Geusé inan bak tanoh gob. Kan nyan ipeugah. Nyan tamsilan. Tamsilan bangai ju takheun. Maka menyerah kon perdamaian. Meusé perdamaian dua boh rumoh. Idroeneuh neuwoe rumoh droeneuh, ilôn kuwoe rumoh lôn. Nyan ikheun perdamaian. Idroeneuh huköm droeneuh, ilôn huköm lôn. Idroeneuh peumikiran droe, ilôn peumikiran lôn. Sang lagée nyan Teungku Zainal. Yang penting tetap semangat dan istiqamah. Sabab kan, meunoe, Teungku Raja kan, sabab menyerah nyoe hana bak, kon bak PBB, lam geurupu ipeugét, hana di-eu lé mata donya lam geurupu. Memang ata nyan hana deuh bak mata donya, tapi deuh bak Indonesia kan. Indonesia jih icok saboh pedoman jih ata haram jadah nyan kan, ata nyang dipeugét lé limong droe nyan kan. Nyan lé peugah uroe nyoe. Alai tapeugah tanyoe kan, tapeugah bansa donya, tanyoe nyoe na penindasan, nyoe penindasan jih kan. Ka teurimong otonomi khusus kan. Nyan nyang keu nyan peunghalang Aceh Merdeka keu nyan saboh. Uroe nyoe lé tacok nyan, bijéh-bijéh nyan uroe nyoe na jak tuntut lom peulanggar HAM, na jak tuntut nyoe, nyoe jak tuntut kira aju tanoh pat. Nyan. Keu nyan sagai peugah preman ateueh bansa kan? Tindas bansa uroe nyoe. Keu nyan dah boleh peugah. Meunan. Ya. Nyoe perdamaian dari Indonesia raya dan lah keu Aceh. Maka nyang lakée perdamaian kon Aceh lakée perdamaian. Penjajah nyang lakée perdamaian, karena nyang lakée perdamaian awak tanyoe sabe lakée Aceh merdeka, merdeka, maka jih diperdamai buet limong droe pengkhianat Indonesia jih yo dan karena tanyoe na, na sejarah merdeka nanggroe tanyoe hana belum merdeka. Yang makanya nyan jih yo that Indonesia damai jih menunggu. Sambung. Tinggai nyang kata keluarga nggak boleh. Tinggai bangku lah. Ya. Jadi pada inti jih uroe nyoe seubeutôi jih geutanyoe hana peureulée tameugantung bak dunia internasional nah. Cuman pakon tuah tabri thée bak dunia internasional, uroe nyoe kan mandum manuskrip geutanyoe, geutanyoe sibagoe nanggroe nyang ka na, nyoe kan di Turki na, di Inggris na, di Arab Saudi bahkan na, sampai trok Maroko tadi kan. Cuman mungkin nyang bak lôn tanyong uroe nyoe, mungkin dengan situasi politik donya uroe nyoe mungkin nyang teungoh dimat lé awak kafé kan. Uroe nyoe kan nyang dua boh nanggroe nyang teuga nyan kan gohlom na soe lawan. Meunyoe ka hanco nyan, insya Allah kemungkinan geutanyoe na peuluweueng, sabab geupeugah lé Allah nyoe mandum nyoe, donya nyoe kan meuputa jih. Ya, awai mungkin uroe jih geutanyoe donya Islam nyoe jaya, lheueh nyan dipimpin lé ureuëng kafé. Nyoe kan menandakan bukti keadilan Tuhan keu geutanyoe, keadilan Allah Subhanahu wa Taala keu geutanyoe hamba, peue kheueh nyang kafé atawa nyang meuiman, bahkan binatang sekalipun. Nyoe geutanyoe ka taudeb bak akhé jameun. Ya, insya Allah, ha, neuduek Aceh akan meugisa bak punca. Nyoe beutayakin. Cuma nyang keu dalam tapreh nyan geutanyoe nyang po pihak kiban. Suah tapeusiab droe teuh, bèk ban trok eunteuk watèe geubri lé Allah ka hana siab nyoe. Ya, meunan ilèe dari lôn, teumpat Teungku Agam ka teuka, kan. Ta-sharing bacut sapo, cuman harapan lôn bak ureuëng droeneuh, teutap tanyoe tadiskusi, nyoe diskusi beumeuadab geutanyoe. Hana peureulèe tamita pujian gob, karena nyoe tapatéh bahwa sajih nyoe banmandum ateueh keupeuntengan bansa Aceh, dan dalam koma nyoe geutanyoe bansa Aceh mandum. Jadi, meusti tajaga adab dan sopan santun geutanyoe, etika, supaya geutanyoe bèk teupèh sabe keudroe-droe. Lagèe haba lôn peugah bunoe, meunyoe hana lé keurukunan geutanyoe, ka leumoh dan musoh bagah that jikuasai geutanyoe. Göt. Lagèe nyan lé dari lôn, lôn seurahkan lôn pulang keu host. Silakan Teungku host, Tula Gandong. Oke, langsung tapulang bak Teungku Agam nyoe. Karena nyan, supaya dia marah lom. Oke, göt bang, na bak monitor bang. Silakan bang. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Izin ilèe, neujok ureuëng laén ilèe kan. Lôn deungö ilèe, sabab ban lôn tamong beuh. Oke, göt, göt. Göt, bang. Göt, silakan Teungku Pandi. Neubuka mic droeneuh, peue nyang ka lheueh tapeugah bunoe mungkin droeneuh na saran atawa na su nyang keuneuk tanyong, kan? Ha, jadi jeuet ta-sharing. Silakan. Lôn, padahai lôn tanyong meunoe. Ya, lôn jok bak rakan-rakan laén deh. Na rakan nyang yub lôn nyang bai tamong nyan. Na, cit meukalam-kalam lé. Göt, silakan budak keuchik. Password lé, password lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Indonesia kafé peunjajah laknatillah, awak poh bansa Aceh, awak rampok harta ureuëng Aceh, awak poh ulama Aceh, beuita di geulanteue ban tujoh boh keuturonan. Sah, sah, sah. Lôn lagèe haba meunan lé, barô lôn ék, lôn deungö lé, mungken that teuk lôn akan lôn teumanyong ti na. Ya, oke. Beutôi cit, Bang Gek cit. Ka keuh bak droeneuh Teungku Lam Lungkiek. Kiban, Yang Mulia? Hai, bak lôn jroh Teungku Raja, man tatanyong, peue tatanyong man Teungku Raja, bah. Peue tatanyong lé, oke. Takheun dari penerangan TKB muphom mandum. Dari ideologi-ideologi, ya, ka tiep malam tadeungoe habéh muphom ka nyan. Man dan tanyong, dan peue tatanyong peulé Teungku Raja. Göt, meunyoe hana su bak droeneuh kan, berarti na su keu lôn keu droeneuh. Kira-kira meunurot droeneuh Teungku Lam Lungkiek, meuseu seukira jih eunteuk Aceh meuwoe bak punca keulayi geupo lé Allah, ha? Ha, sabab nyoe kan geutanyoe manusia kan dan meurencana kan. Tanyoe manusia nyoe dumpeue jih tarencana nyoe, tarencana jih, tausaha sambil tadoa kan. Tapi nyang peutrok ngon han kan nyan kon bak Allah kan meunan. Jadi, keutika eunteuk trok masa geutanyoe nyang lagèe hajat geutanyoe bandum bansa Aceh, kira-kira meunurot droeneuh, peue nyang akan neucok keuseumpatan di dalam bahwa saja Aceh ka muwoe bak keulayi, meunurot droeneuh Teungku Lam Lungkiek? Maksud jih kiban? Hai droeneuh seulaku salah sidroe bansa Aceh deungon ka teuka meurdehka sistem gob hana lé di bumoe geutanyoe Aceh. Droeneuh seulaku salah sidroe bansa Aceh, kiban neutanggapi dan kiban neuteurimong keujadian nyan? Peue nyang harôh neupeulaku? Hai, meunyoe lé phon, meunyoe ka trok lagée ban hajat kan, alhamdulillah, hai lé phon nyan kan, nyan nyang lé phon-phon that-that kan. Malah akan tajalankan lagée kiban nyan teuh ngon huköm-huköm Islam tapeujak bu tapeugah nyan kan. Dari ni dasar dari wali kiban watée geutegakkan geuneuk peugét Aceh Merdeka kan, baru lagée nyan. Maklum meunan. Oke, good. Jadi nyang peureulée teupeu uroe nyoe, lôn ulang sigoe teuk nyang bunoe geutanyong lé Teungku Komando kan. Peu kheueh ék lahé prang cumbok keudua geutanyoe di Aceh uroe nyoe. Uroe nyoe tapeugah ureuëng-ureuëng nyang hana setuju lé ngon peujuangan, nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka seunang. Ah, ban. Jadi, ipike tingkat keuseunangan nyoe jih, jadi ureuëng geutanyoe nyoe na sifeuet selfish karena kureueng iéleumé, kan? Selfish nyan, kiban tapeugah, hak untuk nyang geupike keudroe mantong. Meunyoe bahasa akademisi jih kheun individualisme. Jadi, ureuëng pike keudroe mantong, hana geupike keu ureuëng laén. Jadi, tingkat kebahagiaan, kesejahteraan ketika ka geuteumé keudroe geuh, nyoe ureuëng laén bék jirasa. Takot meusaing teuk. Ya, ban nyang seuharôh jih keuseujahteuraan udeb dan keumakmuran udeb nyoe kan harôh dirasa lé seuluruh bansa Aceh secara menyeluruh lah, secara banmandum. Pat mantong geutinggai bansa Aceh, terutama ureuëng-ureuëng nyang tinggai di dalam nanggroe Aceh. Ya, ban cuma uroe nyoe ketika ipeubuet buet nyang kira-kira ka na manfaat keudroe, contoh miseue tapeugah, lagée ureuëng peubloe sabé kan. Ha, nyoe target jih kan hana kon maksud jih semata-mata ureuëng laén, tapi teumasok bansa Aceh uroe nyoe. Sehingga di ureuëng peubloe sabé nyan geuteumé peue takheun, geuteumé keuntungan nyan cukup rayeuk. Nyang phon that ilée keuntungan dari pihak penjajah, toh keuntungan pihak penjajah. Iji ka meuhasé ipoh saboh generasi supaya bék na lé ureuëng beujuang singoh. Saboh. Nyang keudua, nyang peubloe sabé nyoe, dimeutingku tijik ngon penjajah supaya peue nyang ipeujak bisnis di dalam nanggroe geutanyoe nyoe untuk jipoh bansa geutanyoe, terutama nyang muda-muda nyoe, mangat lancar dan mudah. Ha, bah, jadi dari segala penjuru jih meuteumpok keuntungan. Ha, bah. Tapi untuk kerusakan, kon untuk hal nyang positif meunan. Nyoe peureulée muphom ureuëng droeneuh, geutanyoe hana tabeunci dan hana tabeungéh keu bansa Aceh apabila ipeubuet-buet ateueh buet beutôi. Tapi ketika ipeubuet-buet imita raseuki deungon ipoh bansa Aceh, nyoe hana jeuet tateurimong. Ha, ban. Ka sabab pakon, ureuëng nyan keudroe ipeuteubiet statement dan ipeuteubiet, uroe nyoe hana peue lé peugah beujuang. Nyang na maté mantong bansa Aceh, bék kaseb keureubeuen bansa Aceh. Ha, ban. Sementara jih nyang ipeubloe sabé u dalam nanggroe Aceh, padub na droe generasi Aceh uroe nyoe ka abéh pungo dum, ka abéh maté. Aci neukibar, aci neutimang-timang lé ureuëng droeneuh. Kiban bahasa, di framing bahasa untuk ipeuleueh untuk dipeubeuna peue nyang jipeubuet, tapi jih saban teuh ipeubuet deungon langsong-langsong ipoh deungon ipeubloe sabé. Ijih meuteumé péng, ureuëng maté. Ka meunan? Meunyoe peunjajah ijak u bumoe Aceh, igrak beudé, itimbak ureuëng, tanoh icok, ipeugét sistem jih. Tapi uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh nyang peubloe sabé tamong keudeh u dalam, ipeubloe sabé u dalam, péng jih meurumpok, ureuëng maté. Tapi ikheun keu gob bék kapeugét lé peujuangan, habéh maté bansa Aceh. Uroe nyoe ka saboh generasi ka habéh bansa Aceh. Lagée peunjajah peureulée. Kiban neutanggapi lé ureuëng droeneuh bacut sapo, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang lôn hormat Tuan Host dan Teungku-teungku mandum dan Teungku Agam, semenjak na Teungku Agam nyoe, utak tanyoe ka gleh bacut nyoe. Keunoe utak tanyoe rot beuku Teungku mandum. Masalah keupeue peujuang-peujuang lam Aceh nyan meukorban ureuëng cukup jai ka, seudangkan toke sabé nyan geuh ban Teungku Raja nyoe duna maté ureuëng. Nyan maté ureuëng saboh keuturonan tanyoe habéh maté ureuëng maka jih. Maka jih tanyoe harôh lawan lagée awak-awak toke sabé nyan, awak apa bansa cit nyan teumasok apa bansa. Nyan bansa nyan maté sia-sia meunan. Jadi tapeujuang dan untuk Aceh merdeka tapeujuang nyoe Teungku mandum meunan jih. Nyoe baru nyan Teungku sambung Teungku laén. Jroh, jadi lôn na cit pertanyaan bak Teungku Agam kah. Nyoe geupeugah lah kan, nyoe geupeugah nyang beutôi ya. Kendala nyang paleng rayeuk untuk tapeujak buet di Aceh nyoe, peue keuh lam nanggroe, peue di luwa nanggroe kan. Peue teuma kendala jih, peue keuh keuangan, tadeungoe jinoe kan keuangan, hana dana ataupun kiban kan, untuk tapeugöt peujuangan diplomasi kan. Nyan nyang tadeungoe uroe nyoe bak ureueng nyang peugah Aceh Merdeka kan. Pakon hana geujak buet, karena hana dana. Untuk tamita dana ataupun kiban-kiban kan. Untuk tasewa lawyer kan, macam-macam tadeungoe kan. Nyan kiban, Teungku Agam, jeuet neubi paparan laju. Jeuet, izin Teungku host. Silakan Bang, lanjut. Jeuet, bismillahirrahmanirrahim. Indonesia kafé Pancasila, penjajah laknatullah, nyang poh ulama Aceh, nyang poh bansa Aceh, nyang gantoe akidah Islam di bumoe Aceh, nyang peurusak moral bansa Aceh, nyang peurusak akhlakul karimah bansa Aceh, nyang peurusak keusetiaan bansa Aceh, sehingga bansa Aceh uroe nyoe diadu domba oleh antek-antek jih, sarong jaroe gaki jih, mulai gubunur sampai keu chik nyang lumo nyang keumbali. Nyan wajéb geutanyoe use tujoh keuturonan, tasamak lagée tasamak iglih lé asée. Nyan bijéh asée nyang hana amphon uroe nyoe, karena dikoh takue bansa Aceh luar biasa. Meunyoe lôn kheun kafé, bak lôn hana lôn ngui bak babah ureueng laén, hana peue jak peugah, jikheun-kheun kafé keu gob, bék kheun lé jih lôn kheun. Sabab lôn ngui bak babah lôn kan. Jeulaih? Pasti mandum bijéh PKI nyan wajéb use di bumoe Aceh. Ka beureh nyan Teungku host, nyan cukup panyang ka. Password. Ya, lanjut, Bang. Leubeh, Bang. Terima kasih. Phon lhée, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Phon dilée syukur keu Allah, dengan karena izin Allah, dengan karena rahmat Allah, geutanyoe wajéb that tabeusyukur karena Allah. Walaupun darah roh, nyawöng meulayang, harta benda dirampas, dijarah, dirampok lé bansa murka nyan, murka kepada Allah, murka kepada bansa Aceh, bansa Islam Aceh. Wajéb cit beusyukur geutanyoe, sekalipun musibah ateueh rueng geutanyoe, musibah karena Allah, lagée keujadian tsunami padum uroe nyang ka leupah, 20 thon ka. Hana that keujam musibah Allah, tapi keujam that bansa murka nyan hana tatujan pajan diwéh. Seudangkan musibah Allah geutegur geutanyoe na limit watée. Jeuet tateupeue lam 20 detik, walaupun reubah ureuëng siteungoh juta kan, tapi ka seuleusai. Nyan teguran Allah. Teutapi meunyoe bansa murka nyoe hana tatujan pajan habéh, nyoe kon tabeudôh geutanyoe talawan. Nyang keudua, seulaweuet dan saleuem keu pangulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Muhammad bin Abdullah beserta keluarga dan sahabat nyang ka geupeubeuet mata banmandum bansa di ateueh muka bumoe nyoe, nyang ka ituri keutauhidan, fikih, filosofi, sejarah dan banmandum iéleumé nyang na ateueh di rueng muka bumoe nyoe. Nyang sekalipun dipeugah pesawat di u buleuen nyan banmandum karena iéleumé daripada Allah nyang geusampaikan melalui Quran, 66.666 ayat, dan dengan masa 22 thon, 22 buleuen, 22 uroe geupeutreun Quran nyan. Nyoe uroe treuk, awai buleuen 3 ka puasa geutanyoe. Jadi, nyang bék tuwoe cit doa geutanyoe keu para syuhada nyang ka lheueh geujok darah, geujok nyawöng, geujok harta, sehingga geutanyoe beujeuet tapeutrok cita-cita para syuhada nyang ka reubah lam syiek prang, nyang jipoh lé bansa murka nyan, beureusa dingui para peungkhianat, Sehingga dipeusieng bansa Aceh lagée dipeusieng seungko geutanyoe. Meunyoe na bansa Aceh dipeugah-peugah uroe nyoe, bék lé nyoe, bék lé jih, nyan jih kon bansa Aceh. Nyan bijéh-bijéh daripada jeunèh-jeunèh syaitan, tapi berupa manusia. Nyan wajéb lawan, wajéb. Meunyoe hana lawan, hareuem. Maka, sigoe sapo lôn lakée bak ureuëng droeneuh. Tabaca Fatihah sigoe sapo secara ikhlas, kupang ulée geutanyoe. Mulai daripada Nabi sampai pahlawan geutanyoe, syuhada geutanyoe bak geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maulana wa ala alihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Nyang ulôn peumulia Teungku host dan rakan-rakan nyang seunasib, saboh peujuangan, saboh darah, saboh akidah, saboh Tuhan. Kon le Tuhan, meunyoe sipa-i nyan dipeule Tuhan, nyan ka syirik mandum. Tapi kiban tapeugah teuma ureuëng ka jeuet keu leumo, nyoe keu wali, ka jeuet keu binatang, ka jeuet keu hewan diparuh lagée diparuh manok lam geurupoh. Hana urusan ngon geutanyoe. Walaupun ditoh ék lam Quran, dipeubloe doa, sehingga ka kaya raya uroe nyoe. Na peutinggi Pancasila nyang ka lheueh dimeunyeurah nyang geukheun peutinggi Pancasila. GAM Pancasila. Meunyoe nyang hidayah, nyang hai tem lawan beuh, nyang hai tem lawan, nyang lawan kon, nyang hai tem lawan nyan geukheun Teungku Pancasila. Nyan payah taboh lakab nyan bak awaknyan. Sabab nyan deuh jih lagée bajée teuntra Aceh ngon bajée teuntra sipa-i. Kon deuh jih awaknyan mirah putéh, geutanyoe kan bintang buleuen. Jadi watée takheun Teungku Pancasila, hana payah tatanyong lé, nyan Teungku neukheun pasut. Pane geukheun nyan Teungku Pancasila, takheun keu gobnyan. Jadi poin jih, diskusi ureuëng droeneuh bunoe nyan cukup gét. Hana nyang hana gét. Pakon? Karena persis lagée geutanyoe seumbahyang. Di uroe taseumbahyang, ata tasot taucapkan. Supaya pakon? Supaya geutanyoe bék itamong syaitan lam badan geutanyoe. Geutanyoe bék jeuet geusombong sebagai hamba Allah. Maka geuyue sujud dan rukuk kepada Allah dalam 17 boh rakaat. Siuroe simalam, berarti limong watée 17 boh rakaat kan? Jadi pakon? Arti jih geutanyoe bék sombong sebagai hamba Allah, sujud peue geupeugah lé Allah. Keunan geupeutreun surah Al-Baqarah nyan, "Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Nah, geuyue tegakkan salat. Geuyue peudong salat. Salat nyan kan mencegah dari kemungkaran, dari kezaliman, dari segala bentuk yang jahanam lah, tapeugah bahasa kasar. Dari perbuatan zina, pencuri, macam-macam. Maka geuyue peudong salat ketika ureuëng ka tapeudong salat. Nyang ka tapeudong agama. As-salatu imaduddin tu lah. Jadi, salat nyan tiang agama. Wa aqimus salata wa atuz zakata. Berarti geuyue bayeue jakeuet lom. Jakeuet nyan wajéb. Nyan. Meunyoe sebahagian harta geutanyoe na hak gob, hak soe po? Kon gob, hak bansa di sit, hak ureuëng seagama teuh. Arti jih hak aneuk yatim, jakeuet nyan, hak fakir, hak miskin, hak kaum duafa, hak ureuëng jak beuet, hak ureuëng inong balée, hak fisabilillah. Maka nyoe tugaih bansa Aceh cukup rayeuk. Karena harta wakaf kan, nyang geubri lé Teungku Abu Bakar Al-Habsyi kan, Teungku Habib Bugak di Mekah, nyan payah tapeutupat. Nyan tacok keu hak fisabilillah. Wajéb ijok daripada jak jok keu keubeue-keubeue nyang peubloe KTP Aceh, padahai keubeue. Pakon keu keubeue mantong jeuet sie lah. Pakon wali geukheun leumo mantong tajeuet tasie, meunyoe takheun bui pane jeuet tasie lom kan. Jadi singkat cerita, pakon gasa watée tapeugah haba. Sabab hana tapaloe lé uroe nyoe. Karena bak TikTok pih sebagai tempat geutanyoe diskusi lagée nyoe, itamong syaitan-syaitan nyang berupa manusia, ipeubloe perjuangan, ipeugah revolusi, ipeugah presiden, ipeugah akan nyoe akan jih, tapeudong Republik Aceh Darussalam, Republik Aceh, peukheun Republik Aceh Sumatera, hana teupeue-teupeue dong ka. Ka teudong Islam, peue tapeudong Islam lom lam Islam. Berarti kan jahanam nyoe kheun. Nah, Karena Aceh merdeka nyang geupeudong lé wali deungon pertumpahan darah nyang luar biasa. Peue tapeudong laén lom. Nyang ka beureuséh lagée rumoh mai harta pusaka hana jeuet tabagi lé ka ilhoh. Meutabagi gohlom ka ilhoh harta pusaka, mana paléh. Hai gohlom beureh Aceh merdeka ka jak peudong laén. Mangkon jahanam nyan. Meunyoe kheun lôn nyan cuma antek propaganda sipa-i, teuma rot bijéh-bijéh nyang lahé di Aceh kon bijéh Aceh. Teuma lam Islam, han jeuet jih talheueh harta pusaka, tapeugadôh harta pusaka, tapeugadôh amanah wali nyan, amanah para syuhada geutanyoe, tapeudong nyang laén nyang awai kon gohlom beureh. Nyang persis tabeuh harta pusaka nyan, gohlom tabagi harta pusaka keu adoe keuh, keu aduen teuh, keu syedara teuh mandum, ka tapeudong nyang hana jeulaih lé. Nyang ka jeulaih hana tapeutupat. Jeulaih peumimpin geutanyoe ka abéh umu, amanah ka bak geutanyoe. Sikap gobnyan jeulaih hana soe nyang lawan, Allah pih geureda. Dum Abu Daud Beureueh mantong nyang ka silap geuakui. Pakon idrop Abu Daud Beureueh? Hah? Bak thon 81. Nyan tu jak pajan idrop Abu Daud Beureueh. Sabab geudukong peujuangan wali. Geuteupeue lé Abu Daud Beureueh silap, lakée meuáh lom bak wali. Padahai aneuk murit geuh. Wali paduka nyang mulia almarhum nyan. Allahummaghfir lahu, Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, geuloh sang kubu geuh. Untuk pahala syahid. Nyan aneuk murit geuh wali. Geuh wali. Tetapi wali hana geuba sapeue, lakée izin dan geuizinkan. Iteupeue lé intel haram jadah bijéh asée blah di laôt. Ha, ata ditinggai ie tijoh ie kréh Belanda nyan dia drop. Teungku soe peukheun nyan, alah. Abu Daud Beureueh imé trok sampai tahanan rumoh nyan. Ipat di Jakarta sampai abéh umu. Sampai han deuh sapeue, isuntik. Mata geuh bék deuh. Nyan sidum paléh wan. Man gohlom dipoh Markam Jaya, ipoh keulompok-keulompok jameun Islam diadu domba, ipoh ulée balang, ipoh teungku, ipoh nyoe. Pokok jih bagian poh saja ie janeng. Trok uroe nyoe. Nyan ibeudôh lom ie kréh, ie kréh hana jeulaih, tamong lam TikTok pih buah. Bèk pugoe-pugoe Aceh merdeka, itu hantom that-that. Lôn nyan lôn yue lom ka tamong teuntra ju. Ka peukong barisan peunjajah ju. Itu hantom that-that kok. Gohlom pernah lôn tham ureueng peugah Indonesia merdeka di Aceh. Nyang na geutanyoe wajéb lawan peunjajah nyan. Tham hana tanyoe. Ka peugah peue nyang galak laju. Nyata meu-eu soe aneuk agam soe na boh kréh. Peukara jih na beudé kon jih saja tanyan na. Pakon ie teuh geutanyoe keu pencuri tujoh nyang keu ie kréh hana gét nyan. Nyan nyang ideungoe nyan na cungak-cungak ayu, nyang ipeutrok bak majikan jih. Kadang uroe nyoe, ipeugah deklarasi, ipeugah droe presiden, ipeugah droe akan tabeuntuk RAD, RIA, hana deungoe-deungoe RAS, macam-macam. Ujong-ujong peubloe sabé, poh maté ureueng aneuk muda saboh generasi dikeureuja saban ngon peunjajah. Ipeugét transaksional politik. Diyue lom ureueng beujuang sehingga dibiarkan hana idrop. Nyan kan ka keujadian, nyan peue peurunoe politik bak geutanyoe. Meudui mata ngon tujoh keuturonan jeuet tapeurunoe lé geutanyoe kan sombong. Jadi poin jih, mandum bansa Aceh uroe nyoe teutap harôh na seumangat dan istiqamah. Peue makna seumangat dan istiqamah? Seumangat karena droen mantong udeb. Meunyoe ka maté, pane seumangat lom. Peue seumangat peue? Seumangat Islam. Islam peue? Fisabilillah. Keu that le ureueng Aceh Islam tapi hana tom geupeujak fisabilillah. Hantom geutem maté syahid, hantom geutem peujak jihad. Keupeue Islam nyan? Kapai Islam nyoe nunggu. Dak Jawa nyan ka Islam cit. Nah, hana iteupeue jih fisabilillah. Nyang iteupeue meurampok ceumeucue sampoe trok Papua ipoh. Beudôh ceurapée-ceurapée uroe nyoe nyang meulimbot-limbot, nyang toh ék lam Quran, nyang peubloe doa, nyang peubloe ayat Quran didukung sipa-i untuk poh bansa Papua. Berarti kan Cina saboh geudong nyan kan? Maka lôn kheun Teungku Pancasila. Takheun lahé di Aceh kalon. Teuntée jih keuturonan Aceh. Meunyoe asli Aceh, teutap item meudang. Karena keutika jih ka ibantu peunjajah bati jih, ka dihina nèk indatu jih nyang geuseutôt Islam jameun dari jameun keu jameun Islam geutanyoe. Nèk indatu tanyoe nyang teudong raja 44 droe raja, lapan droe wali negara. Nyoe uroe nyoe kon wali negara nyan. Nyan subihi wali kaméng mata ijo pruet kuneng. Ampôn, dan deungoe jameun watée ubit-ubit meu'en-meu'en aneuk mulieng. Watée meu'en keurengkeng na. Gangka icok dak tanya dak, "Hei, subihi wali kaméng mata ijo pruet kuneng, subihi wali kaméng mata ijo pruet kuneng, subihi wali kaméng kan wali ureueng." Nyang ipeugah lé sipa-i uroe nyoe. Berarti soe nyang deungoe, berarti wali kaméng. Kamoe. Berarti nyang seutôt nyan kaméng. Nyoe kheun wali leumo, nyoe kheun lôn kaméng. Cukup jeulaih jeuet tadiskusi, nyang penting ureuëng Aceh beubeutôi-beutôi para peujuang di Aceh nyan hana lé maén-maén ureuëng nyan. Jadi meunyoe na cuak-cuak di ipeugah haba, meunyoe host neuteupeue sipak uyuek. Bék bi keuseumpatan, bék lagée geutanyoe bi keuseumpatan keu lalat sampai ituek pumpeueng bak makanan geutanyoe, jeuet peunyakét, eunteuk aneuëk-aneuëk teuciret. Maka meunyoe lalat itamong lam rumoh, nyan bék neubiarkan ituek pumpeueng bak makanan. Bila peureulée somprong ngon Baygon, meunyoe hana Baygon, cok ija krông poh lalat nyan. Oh nyan ya teut broh keukeulileng rumoh supaya bék na lalat. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah. Lalat nyan wajéb poh. Siap, Bang. Oke, lanjut Teungku Raja, ayo kupulang laju umi ku. Bak ni. Siap. MD ya. Oke, Gus. Terima kasih Teungku Agam nyang ka lheueh neubi sipatah dua patah haba keu pembukaan uroe nyoe. Jadi nyoe pat ka leungkap anggota geutanyoe di dalam room di ateueh. Eunteuk meuseu memang na ureuëng nyang peureulée ék, silakan neutuléh up. Dan lôn lakée meuáh keu ureuëng-ureuëng nyang na di ateueh akan deungon droe teuk akan tabi keuseumpatan bacut sapoe keu ureuëng-ureuëng nyang keuneuk ék beuh. Göt, Teungku Abu Agam, droeneuh ban ék, silakan neukheun password lé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indonesia kafé peunjajah laknatillah ureuëng poh bansa Aceh. Izin host, na peutanyaan bak Teungku Agam bacut dari lôn. Secara sejarah geutanyoe memang saboh nanggroe nyang merdeka, nyang leungkap deungon tata negara. Man kiban cara tacok Aceh pulang, kon tacok kemerdekaan. Tacok Aceh pulang bak internasional. Peu kheueh harôh na peutumpahan darah lom ataupun kiban. Sabab lôn rasa antak uroe nyoe gohlom na ureuëng nyang na garis keuturonan nyang teukeunal, ataupun nyang na ilmu tata negara, nyang beurani tamong untuk cok ata nyan. Tata negara tanyoe nyang ka leungkap deungon ka sah. Gohlom na lôn rasa, Teungku Agam. Jadi, kiban solusi bak droeneuh untuk tapeulahé ureuëng nyang beurani cok. Ban kalon gohlom na. Dan di Aceh pun mantong na garis-garis keuturonan ureuëng-ureuëng nyang na titel bak mata donya. Nyang mantong na darah, lagée Habib Bugak. Meunyoe lagée tanyoe nyoe ureuëng biasa jak cok, soe tanyoe tatamong keunan lam PBB? Soe droe keuh? Ya, meunan. Jadi, meunanlah Teungku Agam peutanyaan lôn bacut, kiban cara tapeulahé ureuëng nyang beurani cok. Lôn rasa droeneuh paham. Na Teungku Agam. Gak, terima kasih. Nyan, su nyan langsung keu droeneuh, Teungku Agam. Silakan. Makna jih peue, cok pimpinan atau pakiban? Cok pulang. Ayo. Kiban? Cok pulang Aceh lom. Hai, nyoe lagée nyoe pih teungoh tacok deungon ureuëng droeneuh ka yakin keu peujuangan, ka merdeka geutanyoe. Kalau merdeka kan lamiet-lamiet jih uroe nyoe kan, padahal pengakuan internasional kan. Maksud jih cok kiban? Tanyoe sebuah negara yang sah, yang merdeka. Jadi sebuah negara yang merdeka dalam arti kata ka lengkap dengan tata negaranya, tetapi hanjeuet tajalankan. Dikarenakan ka taikat hubungan dengan Indonesia, dikarenakan hai masa indatu hai Daud. Nah, cuman kiban cara uroe nyoe beutacok pulang katanya. Sangka na keusilapan bak indatu nyoe awai. Oke, gèt. Muphom, nyoe kan lôn jelaskan dasar pemahaman ilèe. Aceh nyan ka teudong ka trép. Oke, izin Teungku Abu, Teungku Abu Agam. Aceh nyan kan geupeugah lé wali nyan kan established, arti jih nanggroe nyang kana, success rate, nanggroe seunambong, huköm jih kana. Nanggroe kana, huköm kana, neupeue kana, wilayah pih na, rakyat hana. Nyoe kan diganggu lé cucoe Soekarno uroe nyoe kan. Teumasok na di Taiping bunoe, ipeugah geutanyoe Eong. Padahai nyan kan bijéh haram jadah, ie kréh Jawa nyan kan. Kadang ma ipap di Jawa watèe jameun dom baru jih lahé jih boco kondom nah. Watèe diperkosa ma nyan ideungoe ayue nyoe, hana peue-peue. Lôn gasa bacut neumaklum mantong beuh. Jadi awak droeneuh bèk na keusan uroe nyoe jak peungeut lé cara-cara Jawa propaganda, geutanyoe nyoe harôh bèk gasa, bèk sopan, hanjeuet teumeunak, nyan bèk na deungoe nyan. Sabab jameun Belanda, jih sengaja ipeurunoe nyan supaya Jawa nyan bèk teunak Belanda. Lagèe uroe nyoe nah, peugawée camat, peugawée kanto bupati, peugawée gubernur, bèk teunak presiden Jawa. Nyan peue peurunoe bak geutanyoe. Cuma nyan aneuk bajeueng lam teungoh di nyan ie kréh paleng paléh jih lom ngon bui. Bui gohlom pernah ikheun keu para peujuang. Leubeh paléh bui, leubeh paléh jih daripada bui nyang pajoh boh bi geutanyoe. Sabab lôn teupeue bui di Aceh ngon asèe di Aceh gohlom pernah iteunak peujuang. Dan gohlom pernah dikab peujuang sampai maté. Nyoe na ie kréh, ie kréh hana gèt leubeh paléh jih daripada bui. Ipeugah tanyoe ka eng ong. Ilôn lôn turi ie kréh nyan, cuma bèk lôn seubut nan. Nyang ideungoe inoe. Nyan kawoe kaya lom kan. Ka eu pukoe ma keupadum neuk bulèe, nyan ka koh, ka ruboh, ka jok keu majikan, ka jok péng. Nyoe lakèe meu'ah lé Teungku Abu, nyoe lôn peuteupat nyang yub lé. Bèk lôn seubut nan, nyang ideungoe sabab nyan, nyoe bèk teungeut di nah. Nyan ma keu tu'en teuka lom, ka eu ho singét, ata ma keu iteubiet nyan. Oleh nyan ka bileueng nyan. Ya, nyan ka koh bulèe, ka yue koh bulèe, ka yue ruboh, ka jok keu majikan keu nyan itamah gaji keu dan ataupun itamah pangkat keu. Meunan ilèe beuh. Ha. Nyan jih hari peuteupat mandum nyoe. Oke. Menyangkut dengan peukara Aceh nyan, cit ata ka teudong, diganggu bunoe kan. Geutanyoe kan tak peudong Aceh merdeka seubeutôi. Maka sinoe seulama nyoe kan ureueng Aceh pike tapeudong Aceh merdeka. Wali geupeudong kabinet pemerintahan Aceh. Geulakèe pengakuan bak internasional. Nyoe na neufaham ilèe? Aceh nyan nanggroe nyang ata kana, ikheun. Nanggroe seunambong. Di wali geupeudong kabinet bak tanggal 4 Desember 1976, geupeunyata keulayi bahwa na pemerintahan di Aceh seulama nyoe kan kosong akibat Perang Dunia Pertama dan Perang Dunia Kedua. Sehingga kepemimpinan Aceh nyan gadôh gara-gara di Soekarno dijak caplok Aceh deungon dirayu Abu Daud Beureueh dan dipeupoh ureueng Aceh ngon ureueng Aceh melalui PUSA, Persatuan Ulama Seluruh Aceh, nyang geupimpin lé Abu Daud Beureueh, walaupun ka silap geuh, ka geulakèe meu'ah bak wali, lôn teupeue nyan. Teutapi wali ureueng jih carông hana jak umum jih. Maka pakon idroe Abu Daud Beureueh lé antek Belanda, hai lé Jawa. Nah, sampai ikheun ditheun geuh jeuet keu tahanan rumah kan. Neubaca sejarah. Jadi nyang droen tanyong Abu Agam, di sinoe le that ka lahé hon, arti jih faksi, para peujuang, na limong boh keulompok ureueng geutanyoe nyang geupeunyata droe. Na nyang ka jeuet keu Perdana Menteri, presidium na cit, walaupun saboh nanggroe dua boh peunuri, hana masalah. Nyang peunteng tujuan geuh nyan beutôi-beutôi mie nyang jeuet kab tikoh, bèk seumpat lagèe di Aceh. Mie ka jeuet keu tikoh uroe nyoe. Na neukalon, meuthèe ubé raya, gagah lom. Peugah droe awak Aceh lom. Ban trok Jawa iruguem boh kréh, itabek Jawa trok bak gaki com, bak gaki ceumeukam Jawa icom. Nyan geukheun mie nyang ka jeuet keu tikoh. Maka uroe nyoe di Aceh nyan, nyang lam kantô sipa-i, lam meuseujid sipa-i. Sabab kan bèk neukira mandum meuseujid hana sipa-i. Nyan mandum mie-mie nyang ka jeuet keu tikoh. Han jeuet pajoh lé jih tikoh, kangon di, ai meungon uroe nyoe. Nyan geutanyoe ka meutamah musoh saboh treuk. Dan na keulompok cuak-cuak nyang ipeulara aneuk-aneuk jih, kareuna yah jih ka maté, jitimbak lé gah, uroe nyoe ka lahé duek. Itamong lam grup, ipeugah geutanyoe eng ong ipeugah. Padahai ijih hana itusoe nan droe. Marwah dua hana ituri, nèk indatu hana ituri. Padahai deungon tapeugah lagèe nyoe supaya tapeuturi droe. Singkat cerita Teungku Agam, Abu Agam. Uroe nyoe ka na peumimpin geutanyoe, ka lahé, nyang gohlom na aksi kan. Jadi persoalan jih uroe nyoe, Aceh nyan diganggu oleh sistem Indonesia, oleh cucoe Soekarno. Karena Soekarno ka maté, Soeharto ka maté, Habibie ka maté, Si Wahid ka maté. Uroe nyoe bak cucoe jih, bak meulintèe jih, bak meulintèe Soeharto uroe nyoe. Dan diseutôt lé bijèh-bijèh nyang ka gadôh marwah, nyang ka jeuet keu lamiet udép lagèe jameun jahiliyah. Walaupun jih gubunur, walaupun jih bupati, walaupun jih sidroe ibi pangkat di Jawa, tapi yum jih hana leubeh saboh manoe, hana leubeh saboh jamok. Jamok sabab watèe ipoh hana lawan jih. Maté pih hana proses pengadilan jih. Na toh neupoh jamok Abu Agam kan? Sang lôn yakin dan percaya droeneuh sang hai tabileueng lé neupoh jamok. Meunyoe droeneuh ureueng kaya han toh neupoh jamok karena neuduek lam AC. Tapi meunyoe i gampông pasti na pernah neupoh jamok, walaupun hana le. Ha, watèe neupoh jamok, na ituntut droeneuh lé syara jamok hana kan? Meunan keuh uroe nyoe ureueng Aceh nyang ka jeuet keu lamiet Jawa uroe nyoe. Oh, peukara na ureueng Aceh timbak lé jih jameun. Nyan biasa geutanyoe lam peujuangan, maté syahid ka keuheundak Allah, karena memang nyan risiko kan. Ikhlas, ikhlas ureueng bansa Aceh. Karena teuntara Aceh nyan teuntara Allah, mujahid, mujahidin fisabilillah. Ha, keureuja bak Nabi, gaji bak Allah. Idang hana gaji. Sedangkan ie kreh-ie kreh nyang ipeugah taping yum nyoe, nyan jih dibi gaji. Nyan manusia lagèe manusia, kon manusia, nyan asèe berupa manusia. Sabab asèe-asèe nyang ipeulara lé Jawa uroe nyoe rata grôh itamong. Bèk tapeugah-peugah lé Aceh Merdeka. Sabab ikira watèe tapeugah lé ata ma awak blah di laôt nyan. Hana iteupeue ata nèk jih. Meunyoe lahé di Aceh, tetapi biasa nyang ya. Leubeh paléng jih lôn peugah bunoe ngon asèe bunoe kan. Jadi kesimpulan jih, nyoe keuh nyoe, nyoe tantangan cit seubeutôi jih. Aceh nyan kan ketika ureueng Aceh ka cerita kemerdekaan, ketika ureueng Aceh nyang ka tacerita hak droe, tanyoe ka merdeka. Nyang gohlom merdeka nyoe keuh lamiet-lamiet nyang ka ipeujeuet keu asèe Jawa. Nyang iyue lieh èk jih. Sabab peureuté peunjabat Jawa watèe toe èk jih, hana irhah lé. Yue awak Aceh ka lieh that, ka lieh, ka lieh. Ilieh, nyang penting ijok pèk, ijok pangkat. Oh, meunyoe na Jakarta, ijok si Neneng ijok. Ka lheueh habéh. Ipeucèt-peucèt boh uroe. Beudôh ureueng Aceh watèe iwoe lam asèe-asèe Jawa, jak com jaroe. Hai Teungku, awak keudekat gata meuneubeuh haba. Mantong haba Teungku gohlom buet. Igoe ka ipeubuet. Jadi poin jih, keuwajéban bansa Aceh uroe nyoe kon cuma lôn. Mandum bansa Aceh meunyoe sadar teuh bahwa Aceh nyan hareuta pusaka geutanyoe, nanggroe nèk indatu geutanyoe, huköm Islam nyan keuyakinan geutanyoe, dan cinta keupada peurintah Allah, kon cinta keupada peurintah Soekarno nyang ka deuh, nyang uroe nyoe ka jeuet keu lamiet-lamiet Jawa nyan, ka jeuet keu asèe-asèe Jawa nyan, ka jeuet keu asèe èk Jawa, ka jeuet keu awak liet èk ceuret Jawa, nyan bèk lé tapeutupat tanyoe bak meunan.